Hả? Ini aku tahu lah. Pero kayo mo multiplying ka ba kita na? Wati Haikheno, wati Haikheno sa Siaman cuma kayo na sino ta? Ha? Hambai. Joto buri muda-mudi. Kalian kalau kita balik kalau kayak kemarin. Colah. ঠিক আছে খালি দিতে দাও ngamu se watero phai ke ta oro kepe ke ngam ngonai te joto yang sorok yang naro pini kabar ma khaira nai jora kri la সময় tangkai chini te o botol ke hetong huna mulai mela tapi kita gimana kita sekarang ayo ada subscriber sini ya nih hello kok beri ঠিক আছে chini media rano Puila no ani kha kaham te osatir ni kha kam yapharo te hasen joto lukoro no osatir ni kha kam yapharo jengkini ani bar ramchurbe Bisi kansi Bisi khobjak joto osakai jagao chini bobagar naikol khangbai te chini honorable CM ditidul khangbai te chini amse joto leaders ni chaito khangbai chini ramchurbe amse je puja kaimani more than 62 jaga chini visit khotya mia bai chini visit khotya te joto jaga thane chini je chuptui eba chini puja kamani joto adon song ham demi yasan bere Chubachu Yakhwrai te ama haino chini bobagar ni naikol khangbai bini thanchani thanbai te chini amse ama Haikheno chini joto thanchiklai chini sani tero joto khata kamya friend Bisi chini hatum khate para lai tongo ama Haikheno phani Bisi rogo amoni para lai nai te amona ani thani kaisa suri mung tonai chini sateli Bisi te joto ni nukhungo hamsawi jani je dreams of fulfilling thung te joto hampurin tong tini ani suri mung joton bagai tong taklai bisio simida omo haikai je osamra kai ma jagao thangai berai taklai bisi sidia ang 2019 ni simino election contest khene simino every year ang je chuti joto chini Mwtai kai ma ta chini Kokborok mala yo ke Bwrum nam je sidan ang anjaman ade mukmo ya hamjaman mali